Timpiste sa Choláiste Samhraidh. Pictiúr a haon. Sa pictiúr seo tá triúr buachalaí, Seán, Pól agus Owen tí cuasa Gaeilge a shosú sa Ghaeltacht. Deir a dismóthóirí leo a bheith cuaramach, tainmh a bhaint as an gcúrsa agus gcuireann sí á mór ortha. Fágann na buachalaí slán an sin lena dismóthóirí. Pictiúr a dó. Cuirt clár ama gnóthach le chéile don na daltaí. Bhíonn ranganna acu ar maidin ó leathúir tar éis an é go leathúir tar éis a dóíoch. Tar éis an láin, bíonn cluichí páirce ar an trá agus taobh go dtí leathúir tar éis a 5. Ina dhiaidh sin, fileann na daltaí ar a 10 lóistín le haghaidh den air. San oíche, agriítear céilí nó seo talíne. Faoi dhearra, gléitear an rolla sna tithe ag leathúir tar éis a 10. Pictiúr a 3. Le linn cluiche peile ar an trá, gurtaíonn Seán a chos go dona. Is léir go bhfuil sé bíonn uafásach agus ag scradíal in ard a chian sa gcotha. Pictiúr a 4. Chur an duine do na múntóirí Seán sa ghluaisteáin. Is a réigean atá sé ann siúil. Tá trua ag na múntóirí eile de cheann, mar go bhfuil dúil mhór aige sa spórt. Iarrann siad ar an múntóir gléach a chur ortha ón ospidéal atá 50,000 ón gcoláiste. Pictiúr a 5. San ospidéal, tá deiscéal ag an dochtúr agus é tar éis cos cheáin a scrúdú. Níl sí briste ach beidh ar madaí coise a úsáid ar feadh tamalaín. Ba cheart go mbeadh biseach air i gceann seachtaine. Cléann an múntóir ar bháthair cheáin chun í a chur ar a suamhnas. Pictiúr a 6. Ag 20 tar éis a 10, fileann Seán ar an gcoláiste agus tá an céilí faoi lán seoil. Dar nóig ní féidir leis páirt a ghlacha sa spórt agus sprí, ach chur an gach duine fáilte chríúil roimhe. Gan áras, tá faoisimh ar gach duine go bhfuil Seán ar ais slán sa bháilte. Ceistena. Cad atá ar siúil ag na buachalaí a pictiúr a haon. Cén tam a gcríochnaíonn na ranganna. Cén deiscéal atá ag an dochtúr.